Nyadi tumu pagi nya pelanduk tu tadi bejalai ngiga pemakai. Iya nya ke tumu dani udah ke dani angkat kemi nya ngagai ti tinduk agi mata tudah pelanduk nya tadi. Nyau mih iya nurun ari rumah ne tadi lalu ke tanah kin ngiga pemakai. Nemu kita nama tekempa pelanduk bala peninga semua au. Lagi kita ninga nama ti ke nempa pelanduk tu. Orang ke nimbak tentu nya nemu. Muas ke bejalai kira ke bisi sejam meh nya tadi kitai mega nemu pelanduk ke nya tegar tu ai. Au iya ke bejalai ngejang ari rumah nya sekali iya datai bemadang paya au madang melai bechampur enggau madang buan. Pagi nya. Apai tuai Laut ke benama Dulah endang udah dulu datai dia ari pelanduk tadi. Nyadi pengawa Dulah nya nebas paya au laban deka bumai ba paya nya. Aaa nama pelanduk tadi wai laban ke nyau lapar. Nyau tetenguk bendar iya ke buah buan. Nemu kita buah buan ku aku tuai, aku tuai nemu kita ke biak nya nya kena nemu. Daun buan, buah iya nya ke ka menempa pelanduk. Deka iya mansang takut ke ketuan tulah nya tadi. Lama iya perunding jengau jejengau pala tudah meti kayau pelanduk nya tadi. Buah nya laban ke udah ditebang udah tebas uhh kati nama nya laut dulah ne tadi nyadi rebah ke tanah. Nya utai ke dikingin kingin ticing ticing iya mata iya tadi wai ngingin ka ngambi ka makai buah nya. Emm enda lama udah nya iya pan lalu mansang bejalai begadai gadai gadai wai ensuruk ensuruk sebelah reba nya dia au ngagai madang buan gin. Seninjik bendar laban tulah tadi laban ke bendar amai ngasak kediri nebas kin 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 agi enda meda tudah pelanduk nya ngansak sesemak ari belakang iya. Nama pelanduk nya perlu meremi ke tubuh diri. Iya pen nadai pedih iya makai ngulih ke buah laban enda rebah. Nama agi deh au ngulam pengulam ngunyah pengunyah pelanduk nya tadi buah buan nya. Udah nya kenyang iya pan lalu nguing kediri deka pulai baru ngagai rumah iya kin. Serantau jalai pelanduk nya tadi bejalai sambil belagu ngensung ati diri gaga perut diri empu udah kenyang. Tang enda mukai mukai. Lebuh iya ke dirantau jalai ne tadi, iya perlu tekenyit satup enggau indu baya au siku. Dia indu baya nya tak lalu nekan ke pelanduk. Iya lalu iya lalu nuduh pelanduk. Madah ke pelanduk tu makai telu iya ba madang melai ke udah ditebas dulah. Aaa nama agi deh telu baya nya wai nya bisi kusai. Lalu pelanting kiba kanan pantap dulah nya tadi. Tang, kebuah baya nya nekan tauka nyangka tauka nuduh ngumbai pelanduk makai telu iya laban iya bisi meda bekau tunjing kaki pelanduk sebelah nya. Nya ke nya tadi. Enda metu dah pelanduk nya nemu diri ke bisi telu baya nya dia tadi tu ai. Laban iya ke nadai berati ke nya iya ti ngiching ti ngining buah buan aja nya ke tadi. Pedis bendar ati baya wai ngagai pelanduk. Tesingin nya ka ngekah pala pelanduk nya maya nya. Tang bangat ngai nyadi. Au. Iya nyau ngerigang diri. Au. Ngumbai siku nya makai telu iya. Apu. Nadai aku makai telu nuan. Ku pelanduk wai. Ngaga muai tekenyit. Iya nya tebambal ne. Eee anang bula nuan. Ujar bas kin nadai bekau utai bukai nyedin tebekau kaki nuan magang magang nyadin. Nadai orang bukai din tukai nuan nya makai telu aku. Ku baya nya wai. Iya meh lalu wai lalu bejagang ngeregang diri tudah baya ne tadi. Nadai aku makai telu di nadai nadai ku pelanduk nya. Anang ke bula di bisi di kaki sapa enti tukai kaki di ku bayam. Seduai enti nyu betalat bekelakar siku madah nadai siku madah bisi au di nemu pelanduk ke engkala lah pelanduk kai dina nemu baya duai nyu ngeregan diri ke diwai. Nyu mua mua seduai ke nyu betalat bebelit ke jaku belaya jaku nya meh nyata deh. Tangkat indu baya lalu nekam tudah pelanduk. Au iya tadi nyun liat nyun gidan ati iya. Tang laban pelanduk tu mit sereta sikar ngkechit iya bejampat amai alu ngkechit ngagai sepiak lebak kin. Seninjik bendar terekam baya tadi tak salah. Uji ti iya kena tadi kena terekam baya nya udah empa baya nya tadi. Datai deh lebak sepiak nyin pelanduk pan lalu nyakap baya. Nemu kita ke biak-biak reti nyakap tu ai. Iya jangka-jangka aku mayuh mai nembiak kemaya hari kemaya hari diatu enda kala ninga reti nyakap enda nemu nama reti nyakap. Aku nusi ke cherita ensera kitai ngelama tu sigi sengaja aku ngena jaku Iban amai-amai ngena jaku dalam amai-amai awak ke kita ke nembiak rebak baru nemu reti iya. Enti kita enda nemu nanya apai enggau indai kita au awak ke apai enggau indai kita nemu reti iya. Udah nya tadi. Pelanduk pan lalu nyakap baya. Kami bansa pelanduk enda takut kita baya nya enti di darat. Tak sebarang pengawa bai kita. Kena tua mutus ke utai dikelakar tua tu, ku pelanduk deh wai. Au besai jaku iya madah diri empu enda takut ke bansa sida baya nya. Au udah nya tadi ninga Pelanduk nya nyakap iya. Baya pan ngeliat ati iya pan lalu ngentak ke kaki iya ngering diri nyakap pelanduk baru. Enti anang binga-binga enti pelanduk. Enda tekelu ulih deh nya anang jaku ngapa deh nya. Gamal ke baka nuan nya enda chukup telan aku segala. Enti nuan keras ngumbai diri nadai makai telu aku manah tua bebatak tali. Nya baru temu sapa bula sapa amai. Ni meda pengering pangan diri. Tai ke baka deh nya nyungkit tinga aku enda meh chukup. Ku baya wai. Ya bentara ke sungai au baya eh kati nama nya pelanduk sepi nyin ngering diri. Baya sepi tu ngering diri ka ke di wai ooh nama deh ngira ne. Nyu begetar mulut ne tadi asai ke ka nerekam pelanduk nya. Nama udah nya tadi pelanduk pan lalu nyanggup bai baya nya belaban bebatak tali. Eeh gamal nuan amat besai tang untak nuan mit. Pia ku kati menya mutak mutak pelanduk kediri seberai nyin wai. Pelanduk lalu minta timpuh tiga hari baru iya datai baru nyanggup bebatak tali. Udah nya pelanduk lalu mulai kediri ke rumah kin. Ngiga akal dikena iya ngelaban baya. Datai di rumah iya nuduk kediri wai. Au nuduk kediri sambil nungkun daun insap iya daun ruku tadi. Iya tusah ati baka ni ke iya ka ngelaban baya nya batak tali ku iya. Enti amai amai batak tali tak bedau ngentun baya nya kada udah dulu. Tungkam kai kin tudah pelanduk nya nya pikir iya tadi. Sambil ke nyandih, sambil ke berunding, sambil ke nginsap. Enda lama udah nya ninga orang ngangau. Oh sambai bisi dia deh sambai bisi rumah dia deh. Ku nyawa orang nya. Ooh bisi bisi niki meh sapa kita nya bah. Ku pelanduk weh. Iya tadi lalu duduk manah enda nyandih agi. Peda iya tama ke rumah iya kia gana gegana gana gegana tudah mati kayau pelandu eh tekura eee deh sambi mati maku tu sambi sambi bai indu baya nya bebatak tali laban aku enggai disangka iya makai telu iya ba madang melai ke tebas uhh nyadi kumai laut dulah din tadi. Pia ku pelanduk madah ngan tekura. Uhh anang tusah ati di sambi. Tu aku bakih di. Enda aku ngelak ke di kediri berunding ke bekeni deka ngelaban au indu baya nya. Sagi aku tu idup uhh ni irau di sambi. Bayuh bisi bisi ja penemu da kena aku tu nulung nuan. Ko tekura. Au udah ke duduk manah tadi iya perlu ngupak pisang makai pisang da tadi. Neh nama runding kitai sambi ku pelanduk mata pelanduk nyemelut meda tekura tadi kunyap kunyap ngunyah pisang nya ukai nya mesai ni ga mulut tekura nya deh wai. Uhh nadai runding bukai tu sambi ketu lebuh seduai bebatak tali ila aku nulung nuan. Nanchang ke ujung tali nuan nya ngagai batang bandir nyiur. Kapa enda baya nya ngentun tali nya deh ukai iya meda dia dalam ai nyin iya. Ni iya meda ulah tua. Ko tekura wai. Au. Bejaku enggau jari-jari madah ngagai pelanduk. Pelanduk nya tadi ke diwai. Nyau betempa pah. Lekik-lekik ketawa gaga ke penemu tekura nya. Nama aku enda teruning ke penemu nuan nya. Ba bakih aku iya. Ui dih amai dih. Sigi dikirum Petara meh ditu ngagai aku kitu saritu ngichak aku badu tusah ti berunding keni chara gaya ka ngalah ke indu baya nya. Pia ku pelanduk wai murus memurus kerubung tekuya eh tekura tadi gaga ke iya. Aaa udah chukup timpuh tiga hari indu baya pan datai ngagai pangkalan laut. Lalu tulah tadi nya kendur seduai pelanduk. Deka bebatak tali udah besemaya janji. Datai iya dia. Iya gining ke gining nadai meda pelanduk. Iya penelu chamang pelalu ngangau ke pelanduk. Nya tu siti da agi tu wai. Aba kati nama nya pelaba ka aku kemaya hari diatu kitai nadai ngena jaku tu agi chamang. Au. Nemu ke tak reti chamang nya wai. Ketu tuai engka nemu. Au manah amai leka jaku nya. Kami sekul suba ampit belajar ngena jaku dajar cikgu idut nuli au guru besar kami tu enam suba nya idut nuli nama iya. Ti kita bisi bebala tau kita madah ngagai iya au. Kati nuan udah datai sambe pelanduk matai kayau? Ku iya. Ui ukai anchi anchi jaku ru menua wai usai jawa indu baya tadi tang memang iya. Ui aku tu punggal dulu mimit pungka aku datai ri nuan tadi tak baru badu ngabis ke sebatang du ruku tu. Saya ke nya nganti nuan datai nyandih pupun pelai tu, ku iya. Nyaut tudah indu baya tadi kekepak kaki ru menua wai. Emm. Nya alai, pagi tu tua ngamat ke semaya janji di ke udah nyanggup tu tali dah dabai aku tali tu. Ulih aku ngambi ari baru rumah dulah enta deh. Udah pengawa tu temu lagi lagi ku nganjung kin baru. Udah aku madah ke dulah ka ga ngasuh minyau. Tua enggai enda enggai mesti nembu ke pengawa tu sehari tu enda tau betampung-tampung pegila. Laban aku chukup pedis ati maya ke di nyungai tinduk mata aku sehari hari tu kemari. Ngenang ke mua di nya. Bukai nya rindu ku meda mua di nya. Ko baya wai. Au. Nunjuk ke mua pelanduk nya ke agi kati meda chunuk chunuk rembus ari penaik sepiak nyin. Uhh au meh. Nadai ngaku tu takut deh. Peda deh aku tu udah datai kediri. Enti aku tu enda nyadi datai tadi. Nyukat nemuai ngagi dikin ke aku tu tadi madah ke aku enda nyadi bisi penanggul. Ngan nyadi ga laban kitai udah semaya mali mula pangan diri baya. Ku pelanduk wai. Au nyuka ba betundi betundi tudah bunyi pelanduk tadi tu tuchum tu wai. Udah nya, seduai lalu sama berunding ngiga orang deka diasuh seduai nyadi hakim ke pengawa dikena belaban bebatak tali. Sekali, meda tekura kayak kayak nyemerai sebelah pendai nya nyemak kediri ngagai baya. Oh sambai ngamai deh mansa kami duai tu. Kini ke nuan bisi pejalai bukai? Ku baya. Udah nya tadi, tekura pan lalu nyelur kepala iya pansut ari kerubung iya. Nadai iya. Aku tu tadi balat endar bemain latak sebelah nya. Nya aku tu deka mandi meresi tubuh diri seninjik bendar besatup madi ditu. Bah nama pengawa da bai nuan? Ku tekura. Mata iya au nyeling agi bakih iya ke datas din pelanduk. Enda baka tu. Pengawa kami dua pelanduk tu besai amai. Enda alah diatur sida pengulu sida tuai rumah. Nuan enda bulih ngatur tu legi. Aku minta nuan nyadi akim kami duai. Pia ku baya nya. Oh pelanduk lalu lantang bendar ati iya wai ninga baya ngasuh tekura nya nyadi akim seduai iya. Laban ke seduai iya endang sigi udah bejurai ke utai nya malam tadi. Ukai malam lemai kemari baya. lalu ngangau ke tekura. Ngasuh iya ari pansut ari endur nya au duduk dugau-dugau tebing ai din. Tekura lalu ngaga diri tekenyit ninga pengingar nyawa indu baya ti ngangau ke iya. Tudah tekura maya nya wai lalu ringkap ari ringkap tudah tuai mansang tebing ai eh tebing sungai kin duduk din. Udah nya tekura lalu ngatur adan alai seduai deka bebatak tali jaga. Pelanduk enggau baya ka batak tali. Anang wai minah ke bukai kita dinga kita sampai ambis cerita tu lagi. Baka ni duai sapa menang sapa alah. Nyadi tekura nya tadi laban ke bisi mai siti daun au nemu kita daun tu ai uhh daun nya engkah ba kerubung iya. Udah nya tadi daun nya dambi iya. Tenchang ba pala iya. Ui kumbai di pengadil tu wai akim empu deh. Nya meh pelanduk meda tekura nanchang pala tadi wai tempi pah. Gaga ke tudah ke bakih tekura tadi ngakun amai deh nyadi pak akim unggal ku tekura nya. Oi anang meh telara sambi ku iya. Legi deh meda ku ngatur ke seduai ti ku iya ga. Uhh Seduai diasuh tekura siku ari tebing lalu siku ari dalam ai nyin. Iya ke ari tebing nya pelanduk lalu indu baya nya ari alam ai nyin. Enti kaki baya enti kaki di baya udah datai di darat lagi di tebing tu reti nya di alah. Pelanduk menang. Tang, enti sepiak kaki pelanduk udah terejun negu ai kitu, reti iya pelanduk nya alah lalu baya menang. Seduai enda tau sekali-kali ngakar pangan diri. Aku sehari tu nyadi akim. Au. Tau di darat, aku mega tau dalam ai. Nya kebuah betul enti dulu adi milih aku nyadi akim laban lebuh maya dulu adi batak tali legi aku ulih batas tu meda tekura ai meda pelanduk aku mega ulih ngabas di kai kin legi. Pia ku tekura wai ooh ku di wai enggau jari-jari orang menua bejaku laban pala dah tanchang nya manah ku di. Uhh udah nya pelanduk lalu dasuh iya ari tebing baya. Lalu asuh terjun kai kin. Udah nya tadi baru tekura terjun nganjung ke baya puting tali uhh puting ujung tali en tadi. Pansut ari dalam ai iya lalu nganjung puting tali siti da agi ngagai pelanduk ke di tebing dia. Dia seduai pelanduk pun lalu sama besaup nanchang ke puting tali nya ngagai batang nyiur kena jauh ari endur nya dia tadi. Pelanduk pen lalu duduk ngelulu kediri baka ke matak tali nya. Tembu da akim tekura nerang ka adat atur chara enggau gaya ne tadi auu nama ne ngira lalu ngatur seduai tereka batak tekura lalu mansang ngagai tengah tali. Nyadi dia tekura lalu ngasuh baya seduai pelanduk sama lalu nyedia ka diri empu. Udah seduai nyedia tekura lalu niap. Sa, dua, tiga. Batak ko Tuan Hakim tekura wai udah nya tadi ooh nama deh ngira baya penelu matak pematak nepi ina keduai. Peda ai wai nyu bebual-bual sereta nyu besimbur-simbur ke diwai kiba kanan au nyu bimimbur tadi laban iku baya. Batak enda alah. Tak, iya enda alah wai empa pemendar ke matak nya tadi wai baka ke deka terengkah tanah kenu ke puchuk nyiur nya tadi ka pemalam malat iya. Batak iya baru enda gulih tarit iya asai ke matak changgak bedil besi. Tarit ba iya enda gulih tarit asai ke narit bukit tuchung sebangki. Nyadi pelanduk au nyau ambis rebah kiba rebah kanan. Taban ke tali nya tarit baya nya tadi ke diwai. Nama enda pan pelanduk nyengun narit pedis pelanduk tadi ke diwai kejap gi irit au enda lama gi dirit tali nya kin enda lama gi dirit tali nya kitu. Nyu narai temu gamal tudah meti kayau pelanduk tadi tu wai au enda lama tunsang enda lama tungkam tudah pelanduk nya tadi. Tang taja pia iya sigi enda ngelepas ke tali nya. Ngai ka tumu Tuan Hakim ngakar, ku iya. Ngai ka baya nya ngumbai ngakar. Dia mih tadi wai. Pelanting kiba, pelanting kanan nya tadi ukai kitai mega nemu pengering baya baka ni tu ai. Nyau sepagi pagi pagi nya sehari hari hari baya nya matak tali enda ga ulih tarit iya. Insak baya kenu ku jaku ai enda ulih ensing ka agi nyau ngelilih kediri ari lubang idung. Liur nyau pupu pansut ari nyawa. Nyu ke lama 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 agi ai mata baya tadi wai nyu renjai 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 lebuh ari mata. Tudah sambi pelanduk nama agi tau nyu dugau dugau ngelulu kediri ngenan ke tali nenggila ke baya matak pun nyiur nya. Ni alah batak tu wai utai nya tanchang pun nyiur nya tua tu matak tubuh sepuluh enda bulih batak tua. Au kumbai tu ulah baya enggau tekura ukai nya sebaka enggau orang tu ai. Au enti ne ngena chara ngakar ke nya ni dua ulih ngalah ke nya nyi. Emm meda utai bangat enda lantun ke nya baya pan lalu ngelengka ke tali nya iran alit ati iya nama nalah tarit iya ku iya. Iya lalu selur niki ke tebing ke iya datai ba tebing semak pelanduk ne tadi. Au tudah baya lalu ngelantar kediri. Lebuh ke terubah iya pansut ari ai sehari dia iya meda pelanduk keduai. Bebendar agi am ngelulu kediri matak tali nya. Au nama di kaki ne renjam ke dalam tanah kin ke diwai. Nyu begigit ngeli pelanduk ne tadi laban ne ke meda baya nya merati ke iya. Baya tu tadi lalu meradai ke pantai ke iya ngenat ke pengelelak diri. Udah nya pelanduk lalu ngetu. Meda baya nya ngetu ga matak tali ari ai nyin. Meda enda lama udah nya pelanduk seduai endu baya nadai agi bebatak tali baru Tuan Hakim Tekura ngansak ngagai tengah-tengah tali. Meda seduai sama lama udah ngetu bebatak dia Tuan Hakim Tekura lalu nanya seduai iya. Emm kati runding seduai agi ka bebatak kini tauka sekali nya enggai agi. Ku Tuan Hakim Tekura pala ne nanya ke deh agi tekebat tanchang ngena keti daun tadi daun biru tadi. Aku ti nadai meh jaku barang mai punggal baya nya meh. Ko pelanduk nyaut wai. Ada ne ngenung baya ninga pelanduk munyi nya laban iya empu nadai tulang agi danjung betak tali. Ku ati baya meda baka nya akim tuan tekura bejaku baru ku iya. Ba pemutus penchara seduai ti udah bebatak tali sehari-hari baka tu tadi. Seduai sama kering. Sama enda talah ke pangan diri. Pedis aku deka ngatur mutus ke pemutus duai ditu. Tang seninjik bendar aku udah nyebut tadi sebedau kitai berengkah pengawa pechara kitai tu. Laban nuan baya udah ngindik darat tauka ngindik tebing sungai tu nya alai nuan alah. Ku Tekura wai. Ari diatu nuan atau nyangka pelanduk enchuri telu nuan agi. Amat meh telu nuan ti munyi ku pelanduk nya dikachau laut dulah. Ni ka nyadi dikumbai nuan iya ngereja nya. Nya orang ke bumai ba tanah nyun dia nya mempu pengawa nya. Penyalah ngi nuan empu ga deh bayar laban nuan betelu ba tanah laut dulah. Nuan nemu nya umai iya. Ku Tekura. Nerang enggau jari-jari sambil ngulung tali tadi. Tudah baya agi lelakak weh au ngeredai kediri betebing sungai dia. Ooh pelanu pengalu angkat ari nui duduk kejah ke kejah mansa keti nama nya pala baya yen tadi sambil bejaku. Lapa deh ko pelanu weh bedau nemu pengering kami pelanduk nuan punggal. Ba ati aku, tak sehari da agi tua tu batak tali. Anang ngetu-ngetu ngambi ke endur hari. Nya baru puas ati aku. Pengering kita baya nya uhh nadai alai endur aku nguji ke pengering pengagah tulang. Ku Pelanduk wai jaku ngelingut ke mata iya. Lalu bejalai mansa pala baya ne tadi lalu nyau seranyat-seranyat ke babas kin lalu mulai kediri ke rumah iya kin. Datai di rumah iya mandi dulu. Udah mandi makai berui ngali kediri tinduk. Lelak udah bai baya tadi bebatak tali. Nama tudah baya tadi te semina te besap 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 leka mata iya wai. Ninga pengering pelanduk kering mamai pelanduk nya ku iya. Iya nya. Au bai ra bebukut nadai meh daya agi baya nya ku ati iya din udah kelalu lelak. Tang pelanduk nya tagi dapat ku iya. Nya mih iya bejaku kediri dalam ati iya. Mati kayau pelanduk tubuh ngemit ngemit nya pangat ngering nya. Ku iya wai. Nama pengudah ninga pemutus ari akim dia baya tadi berasai malu bendar ati iya wai au. Asai ke enggai agi iya ngayan kediri ba mua pelanduk enggau tekura empa pemalu iya. Baya tadi penelu ngelantar kediri nerjun ke sungai ke baru ngenat ke urat enggau isi iya au nyau kena betampung agi udah bekau batak tali ngelaban pelanduk. Ni nama deh. Pengudah hari nya tadi, pengawa seduai iya au ke batak tali nya pan temu pemutus iya. Pelanduk menang uhh baya alah. Ke nya nya tadi, nya idup kita wai uji kita batak tali enggau aku ka aja aku. Tubuh sepuluh tang laban aku, ku ngebat ke bat batang nyiur nya. Ni nya lah tarit au kumbai deh pelanduk kai baka ngurang pelanduk pemintar tu wai. Nya meh kitai tadi enti kitai bisi meda utai salah kitai anang guai dulu nuduh anang guai dulu nyangka anang guai dulu nunjuk ka jari ngagi orang bukai. Taja pan nuan keran ngumbai nya iya enti mata nuan empu enda meda tauka bisi orang bukai saksi meda anang guai nyangka anang guai ngumbai orang laban orang ke sangka nuan enda ngereja pengawa ke sangka nuan tau nyadi pulai ke pemalu iya. Au. Ti iya ngeriput ngagai tuai kada ne kena ukum kitai deh ke nya nya tadi. Mata nuan empu meda, bala nuan empu meda orang bisi saksi ngereja pengawa ke salah ne tadi baru nuan tau bejaku nuduh iya. Baka nya. Au manah ga cherita tekura enggau pela enggau baya tu uhh kai encha enti diwai nyi baka nya kitai au. Au ni alah kitai nusi cherita antu belama sekali sekala munyi ke jaku maya hari diatu au. Selat selat enggau cerita sida tekura ila aku nyelat enggau cerita apai saloi baka nya ke iya uhh udah nya aku tu ka limpang ka ngagi tuan akim tekura ne tadi ka beguna ka bisi pengawa aku ujung minggu tu minta nya diakim ka aku ngena kebat pala ne tadi ngena daun biru nya nya aja weh au nya aja aku nyebut ari pengelibau pejam pegari tu ke Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua alu support this channel terima kasih udah mending cerita tu siga semangat selalu bye bye.